Todos me tienen tanto miedo. Mis amigos me tienen tanto miedo. Ellos no te temen exactamente. Ellos le temen a que les puedas hacer lo mismo. Necesitan asimilarlo. Solo fue un pequeño corte. ¿Tú no? Herí demasiado. Herí a todos demasiado. Nunca van a perdonarme. Quizás no por ahora, pero estaré aquí mientras tanto. Incluso si me lanzas cuchillos como saludo. Porque de ese modo estarías muy sola y ese es mi estilo. No es como que me importe o algo así. Gracias, Boy. ¡Ah! ¡Tonta calavera! Supongo que tú también tienes tu lado peligroso. ¡Baja, pedazo de...